Congratulations, President Trump. Your bold decision to target Iran's nuclear facilities. ပထမဆုံးသတင်းအရ အမေရိကန်က အာရက္ခတပ်တော်ကို ကံဒေါ်လာသန်း 400 တန်ဖိုးရှိ လက်နက်နဲ့ခဲယမ်းများ ပေးအပ်လိုက်ပြီဖြစ်ပြီး နောက်ဆုံး နေပြည်တော်အထိ ထိုးစစ်လှိုင်းမှာ စစ်တွေကို သိမ်းပိုက်ပြီးတာနဲ့ စတင်မယ်လို့ အတည်ပြုလိုက်ပါတယ်။ မနေ့က မေလ 24 ရက်နေ့က အိန္ဒိယ.com သတင်းဌာနက ထုတ်ပြန်လိုက်တဲ့ အချက်အလက်များအရ အမေရိကန်ဟာ ဘင်္ဂလားဒေ့ရှ်စစ်တပ်ကနေတဆင့် အာရက္ခတပ်တော် AA ကို ကံဒေါ်လာသန်း 400 တန်ကြေးရှိတဲ့ Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añár torfóttu fura Rohingya zati zedún asó beggúnore cúkuriya, alhamdulillah. Aijja yó onorar muúntu aigiyói goi, alhamdulillah, beca beci zoruri kessú Rohingyar update edde, ar duniyar update kessú olfo gorí bari gorí hoiyum, alhamdulillah, cúkuriya. Ar ek hotá beca beci perecanir hóbor, ere Pakistanor Karacir mazé aijja maijjé hoddé nilaiye fúna zar, ar de asé Amerika de asé, ar Iranor mazé maijjé hoddé nilaiye kessú fúna aiyér bái, ene hoddúr sóiyi hoddúr gollot só onora. Toi musolmanore sairó dhakottu sibar cúru goijjé. Hár ek báiyain de dua goró báiyain, alhamdulillah, cúkuriya. Toi beca beci zoruri hotá kessú onorare hoiyum buli aró aca gorí. Arkanor añára Rohingya hísabe añárattu Arkanor gún hóbor do baáror hóbor loi hon añára tanatani giyé, añárar uore hátat faní soler, añára ar zonor gún loi kiyólla tanatani goijjum. Toi musolman hásiyot hámaká perecani lage, añárar uore zeilla mosiyot, ítarar uore mosiyot ódde iyanore onorar muúntu tuli dóijjum buli aró aca gorí. Alhamdulillah, cúkuriya. Tóile hás gorí Arkanor bútoror Mog bagir babote, edde Mog bagi, edde Amerikar babote kessú hotá uçí aiyér báiyain. Yar age Bangladecor mazé Amerikar militeri accíl de, iíne ki goittó sail de, ki goijjé de, ki gorí giyé de, iínor babote Amerikaye Mog bagire ki diyé de, iín kessú onorare, onora cúruttu ekkana gorí aró fúinno. Toi hás gorí aró onora fúni faribá. Tóile detail sáte onorare hoiyum, incállah, onora fúni faribá. Onorare age hotá fúnai, cúndor gorí, ekkana gorí fúnaile onora buzí faribá. ပထမဆုံးသတင်းအရ အမေရိကန်က အာရက္ခတပ်တော်ကို ကံဒေါ်လာသန်း 400 တန်ဖိုးရှိ လက်နက်နဲ့ခဲယမ်းများ ပေးအပ်လိုက်ပြီဖြစ်ပြီး နောက်ဆုံး နေပြည်တော်အထိ ထိုးစစ်လှိုင်းမှာ စစ်တွေကို သိမ်းပိုက်ပြီးတာနဲ့ စတင်မယ်လို့ အတည်ပြုလိုက်ပါတယ်။ မနေ့က မေလ 24 ရက်နေ့က အိန္ဒိယ.com သတင်းဌာနက ထုတ်ပြန်လိုက်တဲ့ အချက်အလက်များအရ အမေရိကန် Há, ji, ji, alhamdulillah, iín tuáñrare sabut, iín ki hoiyé de, ki hoóñtte hoiyé de, hoilla hodún, maincé hodún tuwai ore boi táko, mon banai banai hoódde, héndilla hodún, hotá hodún, onora hodún, héndilla hodún, manúic hodún nai ne, Rohingyar bútore. Toi hítarare, tuáñrare kessú hotá buzái dibolla buli hoiyé, iín bari bari gorí fúnai dibo. Iín fúnaibolla ezazot nai, no táile yó tuáñrare montu fúna goródde kiyólla goitté gile, tuáñra buzí fariba. Tóile cúkuriya gorír, tóile yar age zibá niki mamala sollíl, híbar mazé Mog bagire Ameriki ki diyé hoódde, iín kessú onorare hoiyum buli aró aca gorír. Tóile eçé Bormar zubanor midiya iyanottu hoitó saádde ki en goitté gile, Amerikaye bole Mog bagire dec iyan azad gorí felaiyóre, azad goríbolla Mog bagiye 4 miliyon dollar tiya modot goijjé. Dollar tiyar hé dunor tempu mani motamuti hátiyar ókkol kiniyóre diyé enkor. Hare Amerikaye Mog bagire diyé de. Toi iín hontú hontú aiccé, hontú hontú no aiyé. Toi iín kessú tuáñrare detail hoiyum buli aca gorír, lamattú kemor babote uggwá video yó onorare fúnaiyum. Alhamdulillah, kilip tilip video di fúnile añára córil toril thánda ói zagói, Allah gorí hoidde. Iín córil toril sini háiye banar be córil thánda ói zagói diya, kúci ói zagói di. Bangladecor añárar alem hózorot ókkolor video fúnile córil ibbe fári fattara fára, fattara fattara, kuá kuá, hórainna u nunar maçot zobin, nuna zobin fáitti bana zagói. Bangladecor alem hózorot ókkolor hotá fúnile, macállah, macállah, alhamdulillah. Incállah, lamattú tuáñrare fúnaiyum, hotá nizottú hoiyé óile onora fúni faribá. Tóile Amerikaye 4 miliyon tiyar hédun hátiyar ókkol Mog bagire kine diyé, 4 miliyon tiya diyé, dóro, hátiyar kinibolla, tiañ diyé. Tiañ ín diyé keéngorí, diyé hárata diyé, ín keéngorí diyé, ín kessú tuáñrare cúndor gorí buzái diyum buli aró acá gorí. Toi yar age añí tuáñrare guzori guzori hoilam de Bangladecor sorhare Indiaye, bade Amerikaye kessú ham goijjíl hoilam de, ham ki ki goijjé de hín aziya tuáñrare, hotá maincé bidi bidi dumurat. Toi tuáñrare arekkán gorí buzái der, añárar murubbi ókkole tuáñrare buzái der de asé. Tóile hás gorí añár torfóttu onorare buzái dibolla, Bangladecor mazé kemor mazé asé de Rohingya baf báiyain, elomdar ókkol, añárar murubbi hozarat ókkol, education ola zedún niki báiyain ókkol asé, onora e cúndor gorí fúni faribá. Yá 8 bosór oñzuiyó né, ebbe zindigi bór oñzuwat tái faribá Bangladecor kemor mazé. Te eçé hoiyé de hé yián zodi sóiyi ódde di gele oñzuwat tái faribá. Ebbe buijjó, buijjó lengri gala di di, gura fuainde dudor bath suwe de, uá héilla gorí suwat tái faribá Bangladecor kemor mazé. Tóile añí yá tuáñrare hoói, toi ibá diyé hontú keéngorí diyé? Direct Amerikaye dile duniyaye de hóbor faibo. Toi ibá tiañ diyé de Bangladecor sorkarore. Bangladecor mazé military hodún accíl de. Toi Bangladecor sorkaror, Bangladecor military re tiañ híba di, híba de asé, ar diyé de ki Amerikaye tiañr hédun tempu átiyar ókkol Indiyare diyé. Indiyattu ar motto Bangladecor sorkare ki goijjé? Híinore kini loiyóre Indiyar áta Mog bagire diyé. Hotá buzí faijjó né? Toi iín hotá tuli kiyólla aner, tuli kiyólla tuledde, kiyólla aner de hoití gele Rohingyar kessú olfo solfo lippar asé de iín báñgi fele dua. Hotá buzí faijjó né? Tóile kintu híin hátiyar óilde hár Amerikar de, Raciyar héngor. Te héçe bidi mazé horai lamba bana nebar, ete tuáñra no bana de. Tóile báiyain, tuáñra yá buzí faijjó, Bangladece Rohingyalla ki gorér, ki no gorér, tuáñra buzí faijjó. Tóile añí tuáñrare yar age hoilam de, Bangladec hoilam de yián, Bangladec ziyán asé yián añárálla hala Hasina. Tuáñrálla no de, honikiyálla hala Hasina. Mani ki, maiyafuainde bura Moge maiyafuainde fanar duan dile zendilla, yá yó Bangladec hoó de yián héndilla ói giyói. Amerikar hotá yó félai no farer, Indiyar hotá yó félai no farer, Mog bagir hotá yó félai no farer. Tuáñrare zindigi abadul abad tuáñrar gurattún no óile saiyóde hín zodi uçíyore zodi hátiyar dórodde gele yó tuáñra Bangladecot tákiyore tuáñrar hók loi no faribá de híyan uggúa añáttu cacúk lo. Hotá loi hálot loiyóre buzí fariddi. Tóile itará ibá yar bout agottú loti planning guraite guraite Rohingyar ziín niki Mog bagille lead gorí Rohingya Mog bagi edde, Rohingya minority edde Mog minority fúañti bon goríyore, ek lombor minority edde dui lombor minority hoiyóre duniyar muúntu hotá lama dil de. E hétar olé mili Bangladecor sorkar loi mili, Bangladecor héçe de asé Amerikar military ai Arkanor mazé gúri gari Mog bagille mili tili giyói zaiyóre baade hálot saiyóre ítarare 4 million tiañr modot goijjé, héntu 4 million tiañ hín loiyóre mala moto kina faiyé, Amerikaye tiañ diyé, tiañ diyóre Bangladecóre diyé, Bangladecóttu Indiyattu átiyar ín kina faiyé, diyé de hone Amerikaye átiyar ín. Te Cinar de, ya Raciyar de, Indiyar hín mani Amerikar fudor mazé no badibálla, kintu hotá neeli aizar goti ítara hoi no fare. Hotá buzí faijjó né? Tóile ya héndilla óile tuáñra Rohingya zati ziíne niki age hotá yián hoi félai. Tóile ki goijjé goitté gele tará entu, hátiyar ín kini no dibar agottú Bangladecóttu só, Bangladecór military só, baade Arkanot zaiyóre Mog bagille dol ói tará hálot agagura ádai saiyóre baade tará ki goijjé? Héçe hálot hóraf dekki, hálot hóraf dekki, dekki Allah goitté gele héçe óilde beggún zol zaga héçe de asé ar gorí zaiyóre hári no faribó de yián dekí, héçe de Cinaye gili félai de yián deikké, dekíyore baade Amerika ate bate giyé goi. Zaiyóre baade ya hámaka taráttu goráiya foredde óite gile, Amerikar andare zodi Arkan yián sola foredde óite gile, Mog bagire kina no foredde né? Te Mog bagire kinibálla 4 million tiañr, tiañ diyé fodde. Tiañr hédun mal samana hare diyé de, Mog bagire diyé. Toi héçe honna honna cíyar asé, honna honna asé, goitté gile añí nam no loiyum, tuáñra hoi faribá, nam dowa no foribó, tuáñra hotár mazé buzí faribá. Ziín niki Mog bagittú hók maggil, añára Mog loiyóre Ruáingga loi fázzar no sai, maramari no sai, añára Ruáinggar mujahid no sai, añára de asé Mog loi miliyóre táibolla sail hoódde, ín beggún bóñga asé. Toi íba eçé aró hoór, hoóde NUG re hoóde tiañ foicá ín no de, hoóde Mog bagi de, ítara Arkan Army hoór, Arkan Tent hoór, añára Mog bagi hoór. Te Mog bagire mal samana hín diyé, tiañ foicá diyé engor. Hotá buzí faijjó né? Yar age uggúa tuáñra fúnnila de, Amerikattú NUG re tiañ tuañ der hoóilde, eén teén goríbo hoóilde, hín tiañ NUG re no de. Ei híba Amerikaye Mog bagire diyé. Te Bangladec sorkar loi só mili, India loi só mili, Mog bagire kini hátiyar hín diyé. Hotá buzí faron né de, hín Amerikar hátiyar de, Raciyar hátiyar. Hotá buzí né, eçé hoór íba, Borma hotá mozé hoór. Tóile héndilla ói gile, tuáñra Rohingya hodún 60, 60 no 70 gona 80 bar tondin ar banaiyó de, tuáñra fari boinno de, ítara ki goríba de gela? Ítara de bútore bútore ham gorí felaiyé. Ar tuáñra niki, ziín niki Rohingyar muúntu aiyóre, añára Rohingyar hókolla ham gorí, añára international media mazé hotá hoóir, ham gorír, añára Kobba Kula mazé bisar diyí, Security Council mazé, ICC mazé bisar diyí, añára faillé duñrir, añára faillé aiyír, añára de asé Rohingyalla beca beci ham gorír, Rohingyalla beca beci ham híyan goijjé diya. Ó Rohingya zati cetono sók fago. Rohingyar bálai híyan goijjé diya. Híyan kanne Rohingyar bálai, ar Bangladecor kemor mazé añctho nouwa miting gorí, duniyar international mediattú, crisis groupottú, beci cúndoijja gorí hóbor lama diyé. Te hóbor lama diyé híyanor faidai Bangladece hoódde héndilla zodi añár decóttu táire de goródde dile añár uore beca beci effect foribó, hén hoiyóre Bangladece zuab diyé. Ya tuáñra, ya goto 17 tarík ne goijjó de, yala, e macor 27 tarík ottú goró. Goríyore, mani Bangladecor kemor mazé mani ziín asé, ziín niki tura mura hókolla ham gorér, ín beggúnore ki banai dibolla, terrorist banaibolla tuáñra fikir goró diya. Tuáñra terrorist asté asté boni zaiba goi, tuáñrare banai felibolla surut goijjé, tuáñrare kela dahái, lal dahái, tuáñrare muúmikká tuáñra terrorist or sófor mazé tuáñra Bangladecor ziín niki elómdar kualor, ín muúmikká zaiba diya naijja tarík hísabe meddeng mazé tingiriyore goi. Yala tuáñra ki goríba de? Añctho bosór goto ói giyé, no bosór duitte. Yala dim suó goi, dim suó goi, buijjó suó goi. Ya Bangladecor kemor mazé boi tai tai dim suó goi, buijjó gala di di, í sui fariba. Tuáñrar zoriya tuáñra Arkanor hók gorí loi fariba, hoddin beca beci dur ói giyé, beci far ói giyé. Beca beci far ói giyé. Rohingya situation yián beca beci dur ói giyé goi. Tuáñra guzori fariba, kintu tuáñrar ham, tuáñrar ham honodin hól no óibo. Zetodin niki sal gona, gór gona, Rohingya 60 lak, 70 lak, ezzon ezzon manúic toiyar no goró, ez górottu uggúa uggúa mal toiyar no goró, hátiyar toiyar no goró, tuáñrar hók loi fariba de yián beca beci dure báiyain. Allaye tuáñrare toufik yián no dibo. Buzí faijjó né? Toi eçé cúruttu tuáñrare giyar hotá ekkán fúnailam, Allaye, Netanyahur bari gorí, beci cúkuriya zanar Netanyahu ye eçé Iranore marar de yiánor mazé, Amerikar pablik olla de hotá goli, goli, goli táibar gede tolla mazé tui engala di felai dibo. Amerikar pablik olla de Netanyahu, Donald Trump olla de beca beci cúkuriya gorór. Hotá buzí faijjó né? Tóile tará cúkuriya goríbo né, tuáñra de asé miting goríba, baade tonzim basabasi goríba. Itar tonzimor mazé edún asé, uitar tonzimor mazé edún asé, basi basi tuáñra uggúa nize baze commander gorí kemor mazé hókumot goríba. Ba tuáñrar kemor hókumot, Arkanor hókumot no, saiyó abar Arkanor hókumot buli dhariba. Ontót asé duniyaiye maramari diyóre, orikká manúic beggún mon gorí felaiyé né, ore Mog bagiye háitta ek góli mara marer, Rohingya tabboli só miliyóre. Entú Bangladecor kemottu miting gorí baade Bangladecor entú kemottu ontót ze miting gorer hítarar hala, baade egana goijjé mor húddai, siyar húddai, hítara ki gorer, ore Arkanor mazé Mogore mal der. Ya zodi 4 million tiya zodi Mog bagire diya faijjó de dekíle Bangladecor sorkar loi somili, te ya Bangladecor sorkare tuáñrare hók dibo ne no dibo? Háfez Ataullare e dóijje de kiyólla eri dibo ne no dibo? Tuáñra ya buzí no faron né? Zetodin niki Rohingya inor mamala hól no, etodin eri no dibo itara. Itara eri dibolla dóijje de no, itara Beca beci Rohingyaye beca beci tiañ ókkol diye iín, lak lak, miliyon miliyon tiañ diyóre gorá fai de iín. Rohingyaye, Rohingyaye. Ya maze maze ar moto eçe fáñci diye, fáñci diye, baade héndilla, héndilla hodún hoiyóre ni alar no ne? Há? Aijjar hotá tarik hísabe mone raikkó, tuáñrar Bangladecór uore Rohingya fura bacuk uggúa uçíbo de dekíba tuáñra. Rohingya fura, Rohingya fura, kiyólla hondilla hoór né? Eçé Malaysia mazé híin soleya, fottí bosór bosór sola, Malaysia sorkare. Baáttu ziín niki Cina ókkol de honó decóitta manúic ókkol aiyaci loiyóre kaád dóri eçé hodún héinle kaád dóre. Híinoré bosór bosór cúndor gorí passport ola, passport ola, híin kaád ola, aiyaci ola, dui lombor aiyaci bana diriwa. E héndilla tiañ di aiyaci bana de, híinor biyaram uggúa aibó, kiyal gorí tuáñra táijjo de ki añára Bangladecór nationality ói giyói, añára e decóitta hók, e decóttor hókdar, e decór mazé añáráre kessú gorí no faribó. Saiyó tuáñrar murang sai sai de tuáñra to Rohingya fura bac no uçé, thaim uggúa aiyér. Tuáñra zodi Bangladecór mazé zodi duñra duñra road or mazé duñra duñra no baijja, hanot dóriyóre, hanot dóriyóre maijjó tuáñra. Añára tuáñrare hásarot goli arin goli hoóidde na, tuáñrar moómikká hálot dekí de endilla. Hotá buzí faijjó né? Toi duniyar moóttu dahá zar de yían hoó foribó, dekíle hoó foribó hámaká. Hotá buzí, tuáñralla Bangladece zindigi abadul abad, tuáñra Rohingyare zindigi bór eçé kemor mazé rakíbo de, tuáñrare eçé Arkanor mazé Mogore diyum, falnare diyum hoódde, ibá tará laille saille, tará ekkana fa, ói tará ekkana fa. Hotá buzí faijjó né? Mamala híin ella goré de. Manúic híin no zar de óite gile, manúic híinore bola dori de faraiyé no faribó. Híin duniyar bajettú hár de. Hár ekkán decór bajettú tiañ hár de. Hétolla manúic híin bola dori Bangladece fargara dibar kemota yían nái. Toi hétolla Rohingya zati baf báiyaindóre hoóidde, tuáñra to Arkanor mazé ham gorór buli hoói, Bangladecór soror hañsa hañsa, Bangladecór mura bútore dhoilla bodhoilla BDB gorí, añára Arkanor mazé hók ham gorír, hém gorí tuáñra BDB neelóde zetará asó. Ín beggún bad de félai goi né, tuáñra leader honóggua boni, leader bono, leader boni, aññí leader ibá boni de Arkanor mazé manúic loi goli ar ham goríbolla. Ar hotá óilde tuáñra ekzonore ekzone beggúne bong no goijjó, tuáñra bong ói no faribá. Héndilla fáça gal hín no maijjó. Tuáñra bong ói no faribá de kiyólla hoilé añárar hálot dekí de tolla. Tuáñrar hén tuáñra meeting gorí fúrai no toro. Hén tuáñrar moto manúice hoódde itarar hálot beca beci beci de tuáñra héndilla meeting, héndilla tawaki goitté gala. Ar to hok asé to, tui añár to hone ki hoile hoi fariba. Tottú golla hotá hoó forer, añára ham gorí tottú golla hotá hoó forer. Tuáñra halla hotá hotá i. Rohingyar hók faibolla no né, Rohingya cánti faibolla no né. Aññí yó Rohingya cánti faibolla hoóidde. Aññí honikkare attack gorídde no to. Buzí faijjó né? Bazi ól, bodda ól. Buijjó ól, zoi fariba, buijjó ól, buijjó ól. Tuáñrar mamala mone raikkó ín, tuáñra hoiba yá, tor ki bái ín, tui eçé Nayangra mazé boi boi ore uzor kalla dodde, bot bodor kalla, héndilla hoódde manúic asé. Hotá hoóidde ínore cúndor gorí middeng ma tingrijjó. Tuáñrar héçe mastor, mastor fura, moloi fura, murubbi fura bai foribo de thaim uggúa aiyér. Duñrai duñrai maribo de, duñrai duñrai. Ya tuáñrar, tuáñra ziíne niki meeting goró, tuáñra ya gór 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 zai de ere ze matá ola, matá ola asé, ze moloi sáb asé, ze muhaddes sáb asé, ínor identity card ite, ID card ite, tuáñra beggún magi magi loi zor, loi zore Bangladecor sorkarore doón mane. Te doón doón digile tuáñra zedún niki Arkanolla báippila, Arkanor mazé, Arkanor jahad goríbolla zedún murubbi ókkol mattila, ínore beggúnore muúmikká zaiyóre tuáñra terrorist boni zaiba goi, tuáñra terrorist banaibo saiyó, tuáñrare Bangladecor kemor híyanor mazé táite no dibo. Toi tuáñra beçain na beçain, tuáñrare noóile dóri dóri beggún jel gola dibo, tuáñrar beçiain eçe Bangladecor mazé táibo, héinle ami kiyólla agedde. Buzí faijjó né? Ya Bangladece tuáñrare ki cánti dibo né no dibo, ya buzí zogói. Ya Amerika oçé zaiyóre lorai goríbolla buli hoi, Bormar military loi Mog bagire sáñt dibolla Bangladecor sorkar loi miliyóre héçe zade Amerika direct nize bade kudai Amerikar ziba niki military uggúa senaprodhan accíl, híba héçe zaiyóre Mog bagire loi boitók gorí sai, hálotore saiyóre bade dáiye goi de, ate bate dáiye goi de kiyólla. Héçe hálot deikké de, yián mura zaga, yián hári no fare de zaga. Yiánor mazé añára hári no faijjum, mari háiyum en goiyóre Cinar dhoore, ítara ate bate dáiye goi. Ya zettór mazé no farer, ya Mog bagire dhoilla bodhoilla, ítara giyan mazé lagai di, muúmikká, toi Rohingyar lip farare báñgi fele dua. Lip fara fet fari, mani damagore confuse gorí félai de. Hotá buzó né? Goró goi, tuáñra Bangladecor mazé dhoóñr dhoóñr foñyaci ókkol, elómdar ókkol beci uiththé de uá. Buzó né? Cúkuriya, iín loiyóre tuáñra buzí faribá. Tuáñrar hálot muúmikká óibo de, ki óibo de iín, tuáñra gún tuáñra nize buzí faribá. Eto din fán tuáñra, zeto din fán niki Bangladecor KMC bútore KMO ottu alga no óiyo, mosjid madrasa alga no goró, iskul alga no goró, eto din tuáñrar hók no faiba. Sodori goríya sodori gorér, WI sodori goríya WI sodori gorér, maiyafuain besaiya maiyafuain beser, madrasa besaiya madrasa beser, fuain besaiya fuain beser. Óre duniyar muúntu aiyóre hoódde añára RSO, ARSA, Islam maát beggún ettefak ói giyé. Ar hítarar mor húdda, sasa húdda, jeçar húdda, talto bái, bonjamai, bonai, hítara dase ontor aitté óile Mog bagire ki der? Malek kole foóñsai der. Tuáñra mojbur no goijjó. Hon kemottu har har fuain, har har hom bollogor, hom mazir, iín beggún añára eçé serang gorí gorí rakír. Zedin giya ehón hoilé motto tuáñrare attack goijjé hoibá, añára meeting gorí diyan, tuáñrattu gom no lagé den hoibá. Hétolla añára iín lekí lekí eri di. Hon kemor mazé har fua, hom mazi, ítar babar nang ki, ítar Bormar hom farar, híin uddá añára lekí lekí eri. Buzó né? Kiyólla añára media hísabe añárattu hók asé yián. Toi tuáñra hodún hoi faribá, torá hone media banai, torá hone media banai de, torá hone banai de media. Añáre Rohingya koume banai de, Rohingya ziíne niki añáre support goré, cótkara 90% maincé muhábbot goríyore media banai de. Ítara zodi muhábbot no goitté óile aijja duni tuáñrar moto añí hotá hoi faittám. Hotá buzí faijjó né? Yá cúndor goríyore umdo goi Bangladecor kemor mazé boi boiyore umdo goi, buijjó goi. Bouwore dana hála, but hála di di hoó goi. Hái faribá tuáñra? Tuáñrar ham nái, tuáñrar expire date giyói, tuáñra ziín báfor ín giyói de deri ór. Ín tuáñrar íba ham no dibó ar. Tuáñra bana meeting goríba de añára hoi faijjí. Mace mace, mace mace, gade gade, gade gade meeting goríba de. Yá meeting goródde ontará añára dekír fúnir. Ziín niki Bangladecor mazé MA tabboi goijjé, fulicor tabboi, nasegar tabboi, military tabboi, Mogor tabboi, zindigi bár abadul abar Mogor fúañti gúm de aiccé, hái aiccé de, Mogor hána hái aiccé de, híine goródde. Buzí faijjó né? Eddur óile faári, añí buzí faijjó, ar ekkán tuáñrare beci, beca beci fet furo de ekkán BDB tuáñrare daháiyum bái, añí 2 minit lamba óile keén goríba, Allar waste tuáñra maf gorí diyo, hotá tuáñrare sáf gorí buzái diya foribó to. Tóile yiántu añí tuáñrare BDB gán dahái, Bangladecor kemottu añárar uggwá alem sábe hotá hoódde, ó Allah, córil toril fári, nuna zobin fáitte bani zagói. Hotá iín fúnile kúci lage de bái. Beca bela tama kúci lage, iín ódor becat kúci lage. Añárar hodún eilla damat borkat ó Allar nobir sunnatola, Allar nobir mirasdar. Hotá hodún hoódde, ó Allah, biccác diba, sóon gorí biccác der, añáttu héen kúci lage. Arkanor mazé zagi faijjón niki héen hoiyóre. Ekkán fúni só sai. Añárar huzur sáb ki hoitó sádde, ekkán, tuáñrare ekkán fúnai sai. Ói ne. Cúkuriya, tuáñra ekkán aitár Allah dua goró ya. Añárar ofisor zimmadar bútottu, añárar Maulana Hafez Hafizur Rahman sáb, ónora honnát asó, kañc gorí 2 minit aní. 36 kemfor mazé añí mone gorí de, kemp 11, 12, 19, manúic un beci cántit asé, Allah, añí en buzí, noóile en noóito. Beci cántit asé, macállah. Allah ye, zene en no aicce, itarare Murshidabad tarikat abar, ar zene en no aicce, itarare Agartala tarikat abar. Abar ye halat to ki lage, wallah, billah, tallah, Allah, Baitullah, tallah, billah. Uggwá ayat nazil óil de, "Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakumul Islama dina." Hujjatul Wada mazé zehón ayat ibá nazil óiye na, beggúne kúci óiye. Ji, ji, añárar huzur sáb, beca beci cúkuriya, one zibá ayator nam dóijjo, ji, ji, ayat zibá hoiyó, beci cúkuriya, onore beci házar házar salam. Toi híba ayat nazil óilde hoóñtte one to hoi faro bála gorí. Yá zomanar thaim, ayat nazil óilde híbar thaim kiyór thaim? Híba sáhaba keramor thaim. Híba nobir zomana. Nobir héçe ohi accíl de. Sáhaba keram ókkolor héçe ohi accíl de. Onora Bangladecor mazé ziín asó, ín beggún sáhaba keram buli thaijjó niki? Tuñí ezzon asó de, hotá tuñí sóiyi gán tuñí ezzon hoódde. Ar hodún héçe hodún giyé de, hétarar mor húdbái, cíyar húdbái, sañsar húdbái ziín asé, huzur sáb, óre Mog bagire mal der. Yián hoilé tuáñrattú agottú eçé jahátor hotá bad di feli baade tuáñra zedún niki Bangladecor añárar murubbi ókkol, alem hozorot ókkol asó, ziín niki hókolla ham goríbolla soór, te yá moto tuáñra attack goillé tuáñra beci hosur bonot foriba. Te onoráre buzái dite saidde, onorá hotá hoódde, onoráttu fúniyóre gom laiggé, kúci laiggé de. Te onorá hoitó saidde ki, ayat diba nazil óiye, híba thaim íba ya no. Íba nobir zobanat, añárar Hozorot Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam accíl de thaim híbar mazé nazil óilde. Híin óilde sáhaba keramor zobanar manúic. Eçé ziín niki Bangladecór kemor mazé asé, íin de asé Isa alaihissalam giya wa kuffar alaihissalamor zobanar manúic. Beggúne wai sodor, tablet sodor, bing sodor, baade gada sodor, Mog bagire mal diya, tablet diya, nica far gora, íin ya zobanar manúic, huzur sáb de. Hoódde yiánor mazé beca beci cúkuriya. Tuáñr héndilla aró zon zodi dui ekzon tákito bóliyore, aró muúmikká zaito. Baade ar ekkán gorí ki hoiba de só. Ze din Islamolla bóliyore, ze din Islamolla hañdi hañdi aiccíl, ze din Islamor piyasa aiccíl, aijja ham ói giyói, din Islam fura ói giyói, alhamdulillah, añára kamiyab ói giyói. Cóhide beggúne kúci óiye, din Islam kamiyab ói, din Islam fura ói giyói. Fura ói giyói, beggúne hoódde kúci ó. Bol uggwá kéla, bol kéla zodi céc ói giyói, ar neme giyói beggúne kúci ó. Ze honó ekkán jinisor mazé cúru asé, céc asé. Endilla Hozorot Abu Bakr Siddik radiyallahu taala anhu, tará ek kinare boi hañder. Hoódde kiyá, beggúne kúci óiye de hañde. Ítarattu zai fusá loi, ó bazi, ó, tuáñra kiyá buijjó de, thík asé? Añí buijjí de asé, óiya. Zibáre ziyanolla fatáiye, ze nobire dinolla fatáiye, ze nobire din Islam buli bolla fatáiye, aicca din Islam zehón kamil óiye, íbare Allah ki óiye goi, loi zaiboi. Etolla, ba'da usri yusra, dukor baade suk asé, dinor baade rait asé, raitor baade din asé. Yó, añára kiyamot diyan, ocánti accíl, accíl de, accíl de, kiyamot diyan ocánti accíl, naki beci ocánti accíl? Ji, alhamdulillah, onora cúkuriya fúni faijjó, añárar huzur sábe bari gorí yián tó kessú hotá hoiyé. Cúkuriya zanair, añárar huzur sábore Allah taala hayat daraz gorí douk. Ji, ji, huzur sáb, onora cánti ainno diyan montú anor, ore bútore zulum goródde yián fisóttu fissá théli de belor. Ziín niki montú asé híin dekór, fisór gún no dekór, dhákor gún no dekór onora. Hotá buzí faijjó né? Héçe tuáñrar dóilla héndilla Bangladecór kemor mazé dhoóñr dhoóñr madarasar mazé doura hádis córif foredde héçe héndilla alem ókkole hoódde, ó bazi ókkol, báiyain ókkol, héçe bútore kessú hákikot nái. Zar zar commander, zar zar leader tete bonibolla ham híin gorór, en hoilé tuáñra uitará 10 zone zodi híin goró dile tuáñra sair zone gáñth baiyóre, ekzone ikká thanile, suainne ikká thanile, ikká thelile zai faribá, ólla ane zindigi bór okolo fárai faribá né? Há? Eçe hono beggún hoó, beggúnore hoóidde no, eçe maze maze semor maze naijjol diba. Eçe giyé de híinle murubbi kuala de híinle maincé regana goijjé, Mog bagire mal de. Tóile tuáñrar ham keéngorí muúmikká zaibó? Añára muúmikká no, aró 8 bosór no, aró muúmikká 3-8 bosór fong goillé 24 bosór. Min nai nai, dure dure giyé, beci dure giyé. Añára tuáñrare attack gorí de no, tuáñra hoilé faribá. Tuáñra bidecor maze boi toi taire maincóre todona gorór, maincór hotáre ulda hoór, héndilla hoilé faribá. Tuáñra gún tuáñra no dekódde, añára dekír. Zar sokór maze hál fore te no deké, ar zone deké de. Buzí faijjó niya? Añárattú honíkkáre attack goríbar authority yián nái. Tuáñrattú zendilla hoibar hók, añárattú yó tuáñrare dahái dibar hók. Kiyá iman sáf uggwá raká de, ruzar maze tarabi foitto, lamattú hábesta duwá tinnwá kella tiya gorai de, hótom tarabi foraile. Ubaye beggún hók, beggún ekkuwar hoói no fare de héndilla, zettór farbo óibo goi, zettór hábes óibo, gom hábes óibo goi, hámaká forab maze, rasta zaibar maze, dui tin sair muda forile, ikká ekkán, ikká ekkán za foredde cúda ibá bodor gorí lamiyóre dhak fataijja farile mottá lamattú uggwá tiya gorai dite kiyólla, híbare uzu uzu rasta dahái dibálla, lukma dibálla. Iya, iyó tuáñra goródde híin añára dekídde híin, tuáñra rastattú lami dorgódde híin añára tuáñrare rasta dahái didde. Tuáñrare attack gorí de no, amot attack goró buli hoi bicar ticar no diyó Malaysiar maze. Buzí faijjó né? Tuáñra sabut asé. Tuáñra ziíne murubbi kualor, leader kualor, Allar kosom gorí modde sabut asé. Niyalameddin. Tuáñra koumolla ham goródde no. Tuáñra Bangladecór kemottu thiañ diyóre eçé manúic maraibólla tuáñra boñsara diyóde, híinor ek zabin morer asé. Tuáñra kiyór ham goródde? Hone dahá, hone goijjé de, hone hoiyé de óile matiyai, murubbi honna matiyai, tará dahá dóra di ekbar BDB só rekod só di. Tuáñra Rohingyar ham goródde? Tuáñra Rohingyar ham goríbolla laimmó de no, tuáñra Rohingyare gili felibolla laimmó de, gili feliba cúru óiye. Buzí faijjó né? Ó Allah. Ín Allah billah hotá tará fúnile córil tóri sini hái foran de bála gorí, Allah gorí hoiddé. Buijjó né? Gom ói zagói, gom ói zagói re. Tuáñrar bútore hákikot nai, sadagoti nai. Tuáñrar bútore sadagoti táite bóli, uggúa lidar bonile, uggúa murubbir bonile, házar dhoilla maincór hotáre buk gora foribó. Ek ek zone ek ek dhoilla hoibó. Te giya Pakistanor Nawaz Shorifore hoto dhoilla gorer, hoto dhoilla banar. Tóile íbattú te raza giya gorí ore ziíne gorer, ítarare beggún dóri dóri mari félon accíl. Hotá buzí faijjó né? Ei ye tuáñrar bútore sadagoti nai. Tuáñra hoódde. Manúic eçé Malaysiar zimmadar ókkol gabá asé. Hotá buzí faijjó né? Ki hoilá de, ki goittó sailá de? Hári no faribá. Añára honó eçé Malaysiar mazé hana no to. Añára murubbi ókkolore beci respect gorí de, leza gorí de eçé bútore. Añára honíkkare dhorai de no, añára leza gorí de, izzot gorí de. Buijjó né? Tóile duniya ibár mazé izzot gorár baade zendilla naitta maincór fua ók goi, zendilla feñza maincór fua ók goi, ibá babbe example, ibá babbe baf sára maincór fua, baf nai, baf asé, baf no kúala diri, héndilla maincór fua óile dó, ehón zodi tiañ kessú táki de dekíle, íte sáf. Buzí faijjó né? Te hétolla bazi ól, bodda ól, ocánti no goijjó né, meherbani gorí Allar waste zar zar hók tete loibolla Arkanor bútore lamo, zar zar hók tete loibolla, tuáñrattú ARSA loi miliyóre ham gorá no foribó, tuáñrattú ARSA loi mila foille Arkanot zo. ARSA fuainore dhaiyóre tuáñra mitinot ani, tuáñra ítarar foto wagera, ítarar identity maidenti loiyóre tuáñra ocánti no goijjó, fiçottú torchar no goijjó ítarare. Tuáñrattú zodi hók lage de óile, Arkanor manúic diya foré de óile, Arkanor hók loibolla, tuáñra héçe zaiyóre tará loi boiçók gorók, Arkanor mazé zaga kúla, héçe hók mon nai. Eddur óile buzí faijjó, hotá lamba ói zargói báiyain. Bec kom óile maf gorí diyo. Allah taala hár ek báiyain, maa boinain, baf báiyain, onora fúnode murubbi ókkol beci beci cúkuriya gorír. Allah onora añára beggúnore ettefak edde ettehad ai dilor bútottu endilla óura zora bezailla zin asé, inni ala bili Arkanor hók loiyóre Arkanot zaibolla Allah taala beggúnore toufik nosib gorouk. Hotá buzí faijjó né? Cúkuriya gorír, bec kom óile maf gorí diyo. Ar zedún maincé añáre support gorí, muúmikká loi zai diyo. Dini dhakottu salam tuáñrare. Añár maa boinain, zedún niki maa boinain de fúnode boinain ókkol asó, tuáñrar ekkán, ó Allah, ki hoitam? Ki di beçaitam tuáñralla? Niki zura zura dagi, dagi de beçaile gom olla. Dagi hoile eçe kessú bái indi no buzibi. Dagi hoile indi horiri. Cúkuriya gorír, hotá lamba ói zaibo, bec kom óile maf gorí diyo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.